Við fáum velgju þegar syndin kemur að knýna Þegar frestarinn kemur með röddu sína Þá liggum við uppköstum Við verðum að hata syndina Má erum við Eina leiðin Eina leiðin Eina leiðin Eina leiðin Eina leiðin Eina leiðin Þið vitið hvað okkar fyrstu fóreldrar gerðu hvað konan gerði Hún fór að spjalla á því hreytarann Ef við gefum okkur kaffi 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 Kaffi, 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 kaffi Ef við gefum okkur kaffi Ef við gefum okkur kaffi Ef við gefum okkur kaffi Kaffi, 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 kaffi Eina leið Kaffi Eina leið Ræða málin Og hvað var þú því? Sinn Og við erum ennþá marinn og meitt eftir þess að ferlegu upp að koma Við eigum ekki að bjóða sindin í kaffi Við eigum að segja